Cuminsa cu candela, mi ta haya cu ta en todo caso hopi informativo. Mi ta contento cu no a sigui den un direccion naturalmente negativo, pero mi ta kere cu puntonan cu ta valido pa bin dilanti. Preguntanan manera di señor Ursel Arends na mi persona pa loke ta trata e integridad cu bo ta sinti cu mi sa tin den Parlamento y mi ta kere ta un bon momento pa expresa un bia mas, ripiti mi posicion cu semper mi tabata tin. Mi ta kere durante debate tabatin hopi puntonan cu nos no logra yega na djele, p'esey na ultimo mi a touch un parti hopi importante pa mi cu ta San Nicolas, con nos por desaroya. Nos ta weten San Nicolas por bira e catalisador di e diversificacion economico cu mester bay tuma lugar na Aruba. Ora bon, bo tin un di e terenonan di mas grandi cu tin na San Nicolas cu por wordo diversifica. Di otro banda bo tin bo hobennan, entrepreneurnan na Aruba cu nos no a touch mes ariba e cambionan grandi cu tin cu tuma lugar pa crea oportunidad pa e grupo aki naturalmente por ehecuta nan plannan, pa nan por yega na financiamento, pa nan por tin oportunidadnan. Nos a papia di un departamento via e Landsverordening Instelling Ministeries cu nos ke crea un departamento caminda ta un one stop shopping legal cu un minister ta dicidi riba tur loke ta permisologianan akinan na Aruba pa por elimina tur e red tape cu tin. Nos a papia naturalmente riba institui y habri oportunidad pa di berdad e-commerce por wordo develop akinan na Aruba door di permiti pagonan online cu por tuma lugar, PayPal, pensa riba crypto currency cu tipo di monedanan cu Aruba ta hopi atras pa loke ta trata nos reglanan den nos Banco Central y naturalmente nos a papia tambe riba e posibilidadnan cu tin cu wordo crea of e hecho cu nos ke institui e posibilidad pa mas banconan wordo habri comercial na Aruba. Nos ta kere cu mester crea mas competencia, nos mester crea mas oportunidadnan caminda bo ta reduci e gastonan di banconan. Ta imposibel pa nos continua ta wak tur aña cu minimum cu un banco ta gana ta 28, 27, 27, 28 miyon florin pa aña, mas halto 80 y pico miyon, y e pueblo ta esun cu tin cu carga naturalmente peso di tres, cuatro banco comercial na Aruba. Kimen nos ta convenci cu nos ke habri mercado y mi ta kere na ultimo mi por a trece esakinan dilanti pa por caba di mustra cu nos partido a prepara nos mes, nos tin un plan cu no djawe, nos ta un aña bezig a traves di e plataforma Pais Prome cu awor aki ta e think tank di PPA pa reuni, combersa, papia ariba dolornan cu di berdad ta yega na e pueblo y no solamente papia di e dolornan pasobra nos ta den porta di eleccion pero bin cu e solucionnan concreto. Bisa cu ora bo elimina BBO kico bo ta bin? Cua BTW bo ta bin cune? Con bo ta ehecuta e BTW? Pakico e BTW ta miho cu BBO? Ora nos ta papia di salud publico nos ta bisa tene ban habri e mercado p'e region, dokternan di region pa bin Aruba baha e gastonan di AZV, percura pa tin mas medicina, mas medico cu hendenan mester stop y wara riba un wachtlijst asina largo y naturalmente crea un oportunidad di un calidad di salud mihor pa nos hendenan. Pa loke ta trata nos pensionadonan mi ni papia, mi ta kere nos ta e partido a traves di plataforma cu sa papia masha tempo mes riba dje. Mi ta contento cu awe tur hende ta papiando riba dje. Lamentablemente awe nos no por haya contesta. Por ehempel ora mi a puntra e minister president si e ta comparti e opinion di su colega di finanzas cu 50 florin ta suficiente pa un pensionado, siendo cu e diferencia ta di mas cu 500, 600 florin na e momentonan aki. Y bo por a mira cu atrobe no tin un contesta. A bisa cu awo ta cla pa bay duna nan y mi a puntra señor prome minister dicon no ta yama un conseho di minister e ora djabièrnè bo y tuma e decision. Pakico mester warda te despues di e eleccion? Anto mi ta kere tipo di cosnan asina. Nos a bisa pa costo di bida, por ehempel, cu nos ta bay habri e mercado regional pa loke ta trata carni, galiña, comestibels, cu lo baha prijs cu 30, 40%. Mi ta scucha mi amigo y colega, den e caso aki minister Dangui Oduber ta papia riba dje, pero atrobe no ta ehecute, siendo cu ta un conseho di minister bo tin cu yama. Mi ta pidié y mi ta reté pa djabièrnè bo yama e conseho di minister aki, tuma e decision, pasobra ta un MB tin cu cambia, caminda cu nos por baha prijs di galiña, carni, comestibelsnan cu por worde importa cu mas cu 30, 40% pa nos comunidad.